Gal hadis diriwayatkan oleh Abu Mas'ud Uqbah bin Amr. Naam. Gal katanya qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam inna mimma adraka an-nasu min kalamin nubuwatil ula. Sesungguhnya apa yang difahami oleh manusia daripada kata-kata nabi-nabi yang terdahulu, yakni ingin memberitahukan bahwasanya nabi-nabi yang terdahulu sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak menekankan kepada umatnya, termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menekankan kepada umatnya apa? Idza lam tastahyi fasna' ma syi'ta. Kalau kamu tak punya sifat malu, maka buatlah apa saja yang kamu mahu. Jadi hadis ini berbicara tentang sifat malu. Dan sifat malu ini menjadi pembicaraan juga kepada nabi-nabi yang terdahulu juga. Sehingga menjadi pembicaraan mereka kepada umatnya banyak menyentuh tentang sifat malu. Sehingga menjadi ajaran kepada kita juga apa yang menjadi ajaran kepada umat-umat yang terdahulu, nabi-nabi yang terdahulu mengenai sifat malu. Yakni tidak berlalu satu generasi kecuali nabi mereka mengingatkan tentang sifat malu, sehingga kita dapat memahami bahwasanya bukanlah manusia itu sempurna kalau tak punya sifat malu. Karena setiap nabi mengingatkan kepada umatnya tentang sifat malu. Maka diingatkan katanya idza lam tastahyi, kalau kamu tak punya sifat malu, maka buat apa saja yang kamu mahu. Apa maksudnya buat saja apa yang kamu mahu? Yani kalau tak punya sifat malu, khalas kita boleh bebas ke buat apa saja. Maksudnya itu, kalau kamu tidak punya sifat malu, maka tunggulah kehancuran, kebinasaan, kehinaan, keaiban, dan juga azab untuk kamu. Kalau kamu tak punya sifat malu. Lebih kurang begitu. Paham dong? Seperti Allah Subhanahu wa taala berfirman, faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Siapa yang mau beriman silahkan, siapa yang mau kufur silahkan. Artinya kita boleh kufur kah? Tidak. Ya, kalau kamu kufur tunggu saja hukumannya nanti. Macam ustaz kita beritahu kepada pelajar-pelajar, nanti minggu depan ada exam. Yang mau belajar silahkan, yang tak mau belajar silahkan. Contohnya begitu. So kita tidur semua, tak belajar, ya terima akibatnya kalau dia gagal dalam exam. Jadi kalimat itu tidak difahami secara literasi, secara literal. Tidak, bukan dipahami fasna' ma syi'ta, buat apa saja kamu mahu. Maksudnya kita bukan berarti kita bebas, tetapi tunggu kebinasaannya, tunggu kehancurannya, tunggu kehinaannya. Bagi siapa? Bagi orang yang tak punya sifat malu. Malu ini terbagi kepada dua bahagian. Ada malu yang bersifat gharizi. Sifat malu bersifat gharizi. Apa gharizi? Fitrah. Allah dah letakkan kepada manusia sifat malu. Seperti seorang itu malu kalau ternampak auratnya. Seperti sifat malu kalau kita berpakaian kan. Yang berpakaian itu yang tidak semua orang menutup auratnya itu karena ingin menutup aurat. Karena bagi sebagian orang tidak paham aurat. Bagi orang bukan Islam, tidak paham aurat. Macam kita ada paham aurat, kalau laki-laki daripada pusar sampai ke lutut, kalau perempuan seluruh badannya kecuali wajah dan telapak tangan dalam setengah keadaan, contohnya kan ada batasan-batasannya. Nah, kita memakai pakaian karena agama suruh kita pakai pakaian, ya kan? Tapi orang bukan Islam juga pakai pakaian juga menutup
bahagian-bahagian yang kalau dia ternampak orang, dia malu. Secara fitrah, sifat semula jadi, nature manusia itu sendiri. Tidak mahu mendedahkan hal-hal yang kalau dilihat oleh orang, dia akan merasa malu. Ini namanya malu gharizi, sifat malu yang semula jadi. Atau seseorang itu akan punya rasa malu jika diketahui perbuatan curangnya. Dia curang, dia khianah, kemudian dinampak orang. Tahu kalau kita nampak orang kena tangkap sama polis itu kan, kemudian dibawa pergi ke penjara atau dibawa pergi ke mahkamah, ditutup muka macam ini kan. Pasal apa ditutup? Ya malu. Hatta yang kena tangkap itu bukan Islam juga. Karena sifat semula jadi ada kepada seorang. Dia melakukan satu jenayah contohnya atau kena tuhmah walaupun belum sabit, ketika dibawa dia malu. Ini malu namanya malu gharizi. Sifat malu secara yang semula jadi. Ada malu yang sifatnya kasbi. Sifat malu kasbi ini maksudnya orang perlu berusaha punya sifat malu. Perlu beramal dengan amal sifat malu. Perlu memiliki, mencari, berusaha, belajar untuk punya sifat malu. Artinya malu itu diusahakan ada. Dia mungkin tak ada kepada seseorang, tapi diusahakan ada. Ini namanya malu yang bersifat kasbi. Malu yang perlu untuk dicari. Paham tak? Gal di antara beberapa hal yang terkait dengan sifat malu. Contohnya, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-haya'u khairun kulluhu, al-haya'u la ya'ti illa bi khairin. Sifat malu itu baik keseluruhannya, dan sifat malu itu tidak mendatangkan kecuali yang baik sahaja. Faham dong? Wa fil hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, innal haya'a syu'batun minal iman. Sifat malu itu cabang daripada cabang-cabangnya iman. Nah, di antara sifat malu gharizi, sifat malu semula jadi. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan kana asyaddu haya'an minal bikri fi khidriha. Nabi itu punya sifat malu lebih pemalu daripada anak dara di biliknya. Maksudnya adalah sifat malu Nabi itu tinggi sehingga beliau tidak pernah dilihat melakukan satu perbuatan yang memalukan sama sekali. Pernah satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membangun Ka'bah sebelum diangkat menjadi nabi. Ketika membangun Ka'bah perlu mengangkat batu. Dan mengangkat batu waktu itu diletakkan di bahu sini. Untuk meringankan supaya tak berat mengangkat batunya daripada satu tempat ke tempat yang lain. Meletakkan batu di bahu ini kalau tak ada alas boleh menyebabkan bahu ini lecet, boleh luka. Maka kata salah seorang mengatakan kepada Rasulullah ketika umurnya Nabi 35 tahun, belum lagi diangkat menjadi Nabi. Katanya, buka kamu punya kain pelekat dan lipat, letakkan di alas sini. Jadi kalau diangkat batu, di atas alas lah. Alas itu adalah kain pelekatnya Nabi SAW. Pada ketika itu, orang-orang Arab ini, kalau tawaf, tidak menutup auratnya. Dan itu dianggap perkara biasa. Dan ini sifat yang bertentangan dengan fitrah, apatah lagi agama. Ketika Nabi ingin membuka pakaiannya, maka Nabi jatuh pengsan. Mungkin bukakan pelekatnya, Nabi jatuh pengsan. Setelah mendengar suara
di telinga beliau, jangan kamu dedahkan aurat kamu. Maka ketika Nabi disedarkan, Nabi tanya, mana kain pelekat saya? Didapati masih kain pelekatnya belum terbuka. Dengan demikian, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala aurat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada dilihat oleh orang lain. Siti Aisyah meriwayatkan, saya tak pernah tengok auratnya Nabi dan Nabi pun tak tengok aurat saya. Maksudnya kemaluan. Sampai sedemikian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai sifat malu. Faham dong? Mengelak daripada melihat hatta auratnya sendiri. Oleh sebab yang demikian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan, iyyakum wat ta'arri. Hati-hati kamu daripada sifat bertelanjang. Apa sebabnya? Karena hendaklah kamu menjaga makhluk yang sentiasa menemani kamu, yaitu malaikat yang mencatat kita. Yang tak pernah berpisah daripada kamu kecuali ketika kamu masuk bilik air atau seorang dengan pasangannya, suami istri. Maka malaikat menjauh. Karena sifat malu, malaikat itu tidak mahu berdekatan dengan keadaan ketika orang itu tidak berpakaian atau terbuka auratnya. Selain daripada itu, malaikat bersama untuk pantau, untuk tengok, untuk catat. Hati-hati kamu daripada sifat malu, kata Nabi SAW, karena ada malaikat yang sentiasa menemani kamu. Seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, aurat kami ini adalah yakni depan dan belakang. Kata Nabi, betul. Lalu kalau kami ini laki-laki dengan laki-laki macam mana? Kamu kena jaga, tak boleh tengok satu dengan yang lain. Kalau kami bersendirian, macam mana? Boleh ke bertelanjang kalau bersendirian? Kata Nabi, Allahu ahaqqu an yustahya. Allah lebih patut kamu malu. Kalau kamu bersendirian tak nampak orang. Allah? Mana pernah berpisah Allah daripada makhluknya? Artinya di sini ingin memberitahukan larangan bertelanjang walaupun bersendirian karena malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Kalau dalam bilik air macam mana kita akan digalakkan kalau masuk bilik air kita nak mandi apa semua kan masuk bilik airnya membaca doa. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Di antaranya adalah hikmah daripada doa itu supaya aurat kita tidak dinampak oleh makhluk yang lain. Malaikat sudah memang tak masuklah bilik air sebagaimana dalam hadis tadi, tapi jin boleh masuk. Dia boleh nampak juga. Maka kita masuk dengan membaca doa, jin pun tak boleh nampak kita punya aurat tutup oleh Allah Subhanahu wa taala dengan membaca doa. Dengan demikian kita diperintahkan malu kepada malaikat malu, kepada manusia malu, kepada jin malu, kepada Allah lebih kita untuk punya sifat malu supaya tidak mendedahkan aurat tanpa darurah, tanpa sebab. Oleh sebab itu kalau pakai sirwal, pakai apa, jangan sampai di atas lutut. Ketika angkat kain pelekat apa semua, ketika berwudu, jangan sampai di atas lutut. Kalau tidur, jangan sampai pakai kain pelekat saja tanpa ada sirwal di dalam. Orang tidur tak tahu apa berlaku kepada dirinya. Dia mau balik sana, balik sini, nampak auratnya. Jadi tak elok. Faham tuh? Kena perhatikan, jangan sampai tidur tak pakai sirwal. Faham dong? Ini semua adab diajarkan di dalam syariat kita supaya kita menjaga sifat malu. Faham dong? Hal di antara mereka yang punya sifat malu ini sehingga menyebabkan sifat malunya dia menyebabkan malaikat pun malu pada dia. Yaitu Sayyidina Utsman bin Affan. Sampai dikatakan wa qad istahya ilaihi malaikatur rahman. Malaikatnya Allah malu juga kepada Sayyidina Utsman. Apa sebabnya?
Karena Sayyidina Uthman syadidul haya. Malunya kuat kepada Allah. Faham tuh? Apa maksudnya sifat malu kepada Allah Subhanahu wa taala? Maksudnya malu kepada Allah adalah malu kalau dinampak oleh Allah berada dalam keadaan yang tak elok. Dan malu kepada Allah kalau tak dinampak oleh Allah di tempat yang sepatutnya dia ada kat situ. Maka ini bahagian daripada malu yang terpuji. Malu ini ada dua, ada malu terpuji, ada malu tercela. Ada malu yang mahmud, ada malu yang mazmum. Jadi tak semua orang boleh punya sifat malu. Contohnya, ada kita punya kawan buat benda tak elok, buat benda maksiat. Kemudian tak ditegur. Ditanya, kenapa kamu tak tegur? Malu nak tegur dia. Ini malu di tempat yang tak betul. Malu di tempat yang tak sepatutnya. Ini malu-malu yang mungkar. Karena malunya dia untuk menegur kawannya berbuat maksiat, maka seakan-akan dia membiarkan kawannya berbuat maksiat, membiarkan kawannya mendapatkan dosa, membiarkan kawannya terdedah kepada hukuman dari Allah. Malu apa ini? Menjerumuskan kawannya kepada yang tak elok. Sementara Nabi bersabda, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadih." Siapa di antara kamu nampak benda mungkar, maka tegur dia dengan tangannya. Kalau tak boleh dengan lisannya, kalau tak boleh dengan hatinya. Tetap dia kena mengambil langkah untuk menghentikan maksiat dengan cara yang sesuai tadi. Faham tuh? Di antara malu yang tak boleh adalah malu untuk bertanya dalam hal ilmu. Ustaz menyampaikan di kelas di halaqah, kemudian dia tak paham. Ditanya, ada mau tanya? Kalau tak ada. Apa pasal tak tanya? Malu. Ini malu tak kena tempat. Sebab diamnya dia tak bertanya pasal ilmu menyebabkan kejahilannya dia. Maka dengan demikian malunya dia untuk bertanya tentang ilmu menjadi sebab kejahilannya. Ini malu menyebabkan jahil. Malunya tak elok. Faham tak? Dengan demikian malu ini ada yang mazmum, ada yang mahmud, ada yang tercela, ada yang terpuji. Malu yang tercela seperti tadi saya gambarkan. Malu yang terpuji ya seperti tadi itu, ya apa namanya? Saya malu melakukan maksiat. Apa sebabnya? Sebab Allah nampak kepada saya, malunya terpuji. Saya malu kalau tak hadir halaqah. Apa sebabnya? Karena menghadiri halaqah suatu hal yang terbaik, yang baik. Maka tak hadirnya dia merasa malu. Nah, sifat malu seperti ini adalah malu yang terpuji. Faham tak? Jadi dengan demikian malu ini terbagi kepada dari segi malunya ada yang gharizi, ada yang nature, fitrah, ada yang kasbi. Yang kasbi yang perlu untuk diusahakan. Ya. Ada malu yang terpuji, ada malu yang tercela, sebagaimana saya uraikan tadi. Di antara malu yang tercela adalah orang tak mahu menyampaikan kebenaran. Tak mau bercakap benar. Apa pasal tak mau cakap benar? Malu cakap benar. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, "Inna Allah la yastahyi ay yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha." Allah tidak malu untuk memberikan contoh. Hatta perumpamaan itu hanya sekedar nyamuk. Sekali perkara yang benar, sampaikan saja. Faham dong? Hada berkenaan dengan sifat malu. Ada yang terpuji, ada yang tercela, ada sifat malu yang kharizi, ada malu yang bersifat kasbi. Apakah sifat malu yang kasbi? Tadi saya bahaskan panjang lebar banyak terkait dengan malu yang bersifat gharizi. Ya, apakah sifat malu yang kasbi, yang perlu kasbi?
Hal kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Istahyu minallahi haqqal haya." Malulah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar malu. Malulah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar malu. Kata sahabat mengatakan, "Ya Rasulullah, kami memang malu." Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laisa hakadha," bukan seperti itu saja. Malu dalam ucapan, bukan itu. Fa inna man istahya min Allahi haqqal haya falyahfadhir ra'sa wa ma wa'a wal yahfadhil batna wa ma hawa wal yadhkuril mauta wal bila wa man arada al akhirata tarakal hayatad dunya. Orang yang malu kepada Allah itu ada kriterianya, ada sifatnya. Yang kamu kan mesti ada sifat itu, karena bukanlah kecari. Ini malu yang bersifat kasbi, yang kita perlu cari. Apa itu? Inna man istahya minallahi haqqal haya. Orang yang malu betul kepada Allah, hendaklah dia menjaga ar-ra'sah wa ma wa'a. Menjaga kepala dan apa yang difahami oleh kepala. Apa maksud yang difahami oleh kepala? Kepala ini ada di atasnya adalah otak. Otak untuk alat memahami yang memberikan maklumat kepada hati. Paham dong? Apa yang akan difahami oleh otak ini berdasarkan dengan apa yang dilihat oleh mata, apa yang didengar oleh telinga, apa yang dihidu oleh hidung, dan apa yang diucap oleh mulut. Saya nampak di hadapan mata saya ini ada kipas, ada Ustaz Ashraf, ada dinding, ada lampu, ada macam-macam. Jadi mata saya nampak memberikan informasi kepada otak saya, bagi tahu ini semua. Jadi diperintahkan untuk menjaga pandangan dan apa yang difahami oleh pandangan. Melihat orang, ini orang teruk ini. Oh ini pencuri, oh ini jahat. Oh ini niatnya tak baik. Oh ini pandangan mata. Pandangannya memberikan informasi kepada otak, otak bagi tahu kepada hati. Apa yang dilihat oleh mata, baik buruknya itu perlu diadakan sifat malu untuk tidak memandang orang dengan pandangan yang tidak baik. Bahkan sebaliknya memandang orang dengan pandangan yang baik. Mata melihat aurat, hendaklah kita malu. Mata melihat mungkar, hendaklah kita malu. Malu itu yang dapat mengawal mata pada penglihatannya. Jadi kesan daripada malu itu adalah menjaga kepala dan apa yang difahami. Maksudnya apa yang dilakukan oleh mata, apa yang dilakukan oleh telinga, apa yang dicium oleh hidung, apa yang diucap oleh mulut. Semua ini adalah bahagian daripada organ yang perlu untuk dijaga dengan sifat malu supaya tidak menggunakannya di tempat yang memalukan. Jaga telinga daripada mendengarkan hal yang tak betul. Apa sebabnya? Malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Coba kalau orang tak punya sifat malu, dia guna matanya untuk maksiat, dia guna telinganya untuk maksiat, dia gunanya mulutnya untuk maksiat, dia guna hidungnya untuk maksiat, dia tak punya malu. Sementara kata Nabi, orang yang punya sifat malu jaga kepala dan sekelilingnya, mata, telinga, hidung, mulut. Jadi Nabi berbicara di sini betapa kuatnya sifat malu yang dapat mengawal mata, telinga, mulut dan juga hidung. Faham dong? Yang kedua, sifat malu itu wal yahfadhil batna wa ma hawa. Orang yang menjaga perut dan apa yang ada di sekelilingnya, kemaluan di sekitar perut. Jaga perut, makanan yang masuk dalam perut ini kena pastikan makanan yang baik. Kita kena mesti malu kepada Allah untuk makan makanan yang tak baik, yang tak halal, yang syubhah. Minum minuman yang tak halal, yang syubhah.
Itu bahagian daripada sifat malu pada hal yang terkait dengan perut dan juga yang ada di sekelilingnya. Malu kepada Allah pada apa yang ada di sekeliling perut, kemaluan. Dengan demikian seseorang dengan sifat malu dapat mencegah dirinya yang terkait dengan perutnya dan kemaluannya. Oleh sebab itu orang yang melakukan maksiat dengan kemaluannya sendiri karena tak punya sifat malu kepada Allah. Dia malu kepada manusia, dia sembunyi. Manusia tak nampak. Allah tak nampak. Karena lemahnya sifat malu kepada Allah, dia buat maksiat seakan-akan tak dinampak oleh sesiapapun. Tapi kalau dia punya sifat malu yang kuat, dia akan malu kepada Allah dimanapun. Waliyahfadhil batna wa ma hawa. Sifat malu yang sebenar malu menjaga perut dan sekitarnya. Yang ketiga, waliyadhkuril mauta wal bila. Orang yang malu itu adalah orang yang sentiasa ingat kepada kematian dan hancurnya tubuh badan. Maksudnya hancurnya tubuh badan dikubur. Jasad kita hari ini kita jago, bersihkan, kita pakai sabun, kita pakai krim, kita pakai minyak rambut kan, kita sikat, so kita punya mata pun kita bersihkan juga, kaki, kuku kita bersihkan semua. Masuk dalam kubur, khalas. Campur dengan tanah, jumpa dengan dengan ulat. Kita dah dibungkus sudah. Bungkus pun akan terbuka nanti masuk ulat dalam makan kita punya daging, soal kulit habis semua tinggal tulang. Supaya kita bertafakkur apa yang ada dalam tubuh badan ini semuanya akan dimakan oleh tanah. Supaya kita lebih fokus kepada yang kekal abadi berbandingkan kepada yang akan dimakan oleh tanah. Apa yang kekal abadi? Ya amal. Kita punya hati. Waliyadhkuril maut wal bila wa man arada al-akhirata tarakal hayatad dunya. Siapa orang yang dia mahukan negeri akhirat, dia akan meninggalkan keduniaan. Hadza berkenaan dengan sifat malu yang terbagi kepada dua bahagian, antara malu yang gharizi dengan malu yang kasbi, dan yang kedua adalah antara malu yang mahmud dan malu yang madhmum. Idza lam tastahi fasna ma syi'ta. Demikian hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Di antara hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengenai sifat malu yang dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Katanya, "Innallaha hayyun karim, idza maddal 'abdu yadayhi ila as-sama' an yaruddahuma sifra." Allah itu malu kepada hamba kalau hamba itu menadahkan tangan kepada Allah lalu kembali dengan tangan kosong. Malu Allah untuk berbuat demikian. Maksudnya adalah sifat malu ada pada Allah tidak sama dengan manusia. Jangan samakan manusia. Allah maha sempurna, maha suci daripada segala kekurangan. Tapi ingin memberitahukan bahwasanya Allah ini sifatnya pemberi, pemurah, dan mengabulkan sesiapa yang berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mengajarkan kepada hambanya kalau ada orang datang meminta-minta jangan sampai tidak diberi. Malulah kepada Allah yang sentiasa memberi kepada orang yang meminta. Hadza berkenaan dengan sifat malu. Al-haya'u syu'batun minal iman.